Durmadan öksürüyorsunuz ve boğazlarınız mı acıyor? Bu durumdan nasıl kurtuluruz? Birlikte inceleyelim. Öncelikle öksürük, alt solunum yollarının kendini temizleme ve koruma amacıyla oluşturduğu refleks bir mekanizmadır. Nasıl üşüdüğümüzde vücudumuz titreyerek kendi kendini ısıtmaya çalışıyorsa, öksürmek de hastalık anında vücudumuzun kendi kendini korumak için gösterdiği dışa vurumdur. Genellikle öksürük, istemsiz olarak gırtlak ve bronş ağacı arasında yer alan, bronş iç yüzünü döşeyen zarın uyarılması sonucu oluşur. Bu hastalık sürecini atlatıp, şiddetli öksürüğümüzden kurtulmak için bol ılık su içilmesi gerekir. Sekresyonların yumuşamasını sağlayan en iyi tedavi, ılık su içilmesidir. Soğuk ve sıcak su içmekten sakınmalıyız. Günlük en az 2 litre, içilebiliyorsa daha fazla ılık su önerilir. Öksürük, gece artış gösteriyorsa yatağın başı yükseltilmeli, gerekirse çift yastıkla yatılmalıdır. Burun mutlaka açık tutulmalıdır. Burun tıkalı kalırsa ağızdan nefes alınacak ve boğaz kuruyarak öksürük daha da artacaktır. Daha sonrasında da boğazınız tahriş olacak ve sürekli öksüreceksiniz. Öksüren kişinin kendisi sigara içiyorsa içmemesi, kendisi içmiyorsa da yanında içilmemesi ve bu dönemde her türlü keskin kokudan uzak kalması uygun olacaktır. Yine ağır efor öksürüğü tetikleyebilir. Öksürüğü olan hasta ağır efordan kaçınmalıdır. Bu süreçte ilaç içtiniz ve yeterli gelmediyse doğal yollardan boğazınızı yumuşatacak, öksürüğünüzü kesecek tarifleri inceleyelim. İlk sırada benim de her hasta olduğumda öksürüğümü kesmek için kullandığım bal, karabiber, limon karışımı yer alıyor. Küçük bir kase içinde 1 çay kaşığı toz karabiber, 2 tatlı kaşığı bal ve yarım limon suyunu karıştırın. Karabiberi bala tamamen yedirene kadar karıştırmayı sürdürün. Aksi takdirde toz karabiberi yutmakta zorlanabilirsiniz. Karışımın üzerine ılık su ilave ettikten sonra kolaylıkla tüketebilirsiniz. Bu karışım bademcikleri yumuşatır ve nefes alıp verişinizi kolaylaştırır. Boğazınızda bıraktığı tortu sayesinde öksürüğünüz kesilecek, boğazınız rahatlayacaktır. İkinci sırada ayva, bal ve ıhlamur karışımı yer alıyor. Ayvalarımızı kestikten sonra küçük bir tencereye 5 bardak sıcak su döküyoruz. Daha sonra içine ayvalarımızı ilave ediyoruz. Su kaynadıktan sonra tencerenin altını kısıp 2-3 dakika bekliyoruz. Daha sonra tenceremize ıhlamur ekleyip tencerenin ağzını kapatın. 10 dakika sonra ıhlamur demini alacaktır. Karışımı süzüp bardağınıza döktükten sonra üzerine bal ekleyip tüketebilirsiniz. Bu karışım hem tüketirken çok zevk alacağınız hem de tüketim sonrası boğazınızı yumuşatıp sizi rahatlatacaktır. Öksürüğünüzün şiddetinin düşmesiyle ağzınızda bıraktığı güzel tat ile sizleri memnun edecektir. Üçüncü sırada tüketimi zor olmasına karşın en etkili zencefil, bal, karabiber karışımı yer alıyor. Yaklaşık 1 su bardağı kadar balı, 1,5 yemek kaşığı kadar toz zencefil ve yine yarım adet limonun suyu ile karıştırılarak hazırlanır. Gıcık nöbetlerine birebir olan tarifimiz, zerdeçal da eklendiğinde sihirli bir değnek yardımı olmuşçasına öksürüğünüzü keser. Sıcak suya veya ıhlamurun içine karıştırdığınızda da yoğunluğu hafiflemiş, kolay içim sağlamış olursunuz. Dördüncü sırada ekinezya çayı yer alıyor. Ekinezya çayı adeta bir ilaç etkisine sahiptir. Ağrılarınızı hafifletir, bağışıklığınızı güçlendirir. Grip ve nezleye karşı etkilidir. Hatta diş ağrılarına bile iyi gelmektedir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının tedavisine destek olur. İlk olarak su kaynatmamız gerekiyor. Kaynayan suyun biraz durulmasını bekleyip ondan sonra ekinezya bitkimizi ekliyoruz. Ekinezyalar suya rengini verdikten sonra kolaylıkla tüketebilirsiniz. 5. ve son sırada ballı siyah turp yer almaktadır. Kokusu biraz rahatsız edici olsa da öksürüğünüzü şıp diye keser. Siyah turpun dibini mercimek büyüklüğünde, üst kısmını ise içini hafifçe oyacak biçimde keseceksiniz. Turpun içini balla doldurup bir gece beklettikten sonra bal turpun usaresiyle karışıp alttan süzülen balı kaşıkla yiyip suyunu da içeceksiniz. Umarım video işinize yaramıştır.
Bu ve benzer içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek ve abone olarak kanala katkıda bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.